Duran. Sana, Lek Rina. Sana, Lek Rina. Aduh. Cek satu. Pinageng dawagan titiang majeng ring Ida Dane, alit agung, lanang istri, sane sampun prasida rauh pedek tangkil ring Kahyangan Puseh. Sane wangiang titiang, pamekas dane jero mangku, lanang istri, sareng sami, punika taler para serati sane wangiang titiang, taler prawartaka karya sareng sami sane wangiang titiang, jero bendesa adat sareng angganipun sane wangiang titiang, krama adat sajebag Desa Adat Wanasari sane sampun prasida pedek tangkil ring Kahyangan Puseh Ida Dane sareng sami, sane wangiang titiang taler. Titiang kajudi saking seksi wewalen, tari-tarian, ngenter acara wewalen puniki, mogi-mogi ja titiang prasida pacang ngenter acara wewalen puniki saking awal ngantos ungkur mamargi antar. Ngiring Ida Dane sareng sami iring titiang nenten waneh-waneh nguncarang stiti bakti nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa pamekas Ida Betara sane mapawayangan driki ring Pura Luhur Puseh, Desa Adat Wanasari, sapunika taler ring Ida Betara Betari sane sampun sareng nyarengin driki nyaksiang acara agung ngenteg linggih, mamungkah, mupuk pedagingan, lar ngusaba nini puniki, tabi pukulun sesuunan titiang ring Kahyangan Pura Desa, ring Kahyangan Dalem Prayukti, ring Kahyangan Dalem Abian Lalang, lantur ring Mrajapati, sapunika taler ring Ida Betara Ratu Gede, Ratu Mas, Betari Nini sareng sami sajebag Desa Adat Wanasari sane sampun nyarengin driki nyaksiang acara Ida Dane, acara ngenteg linggih puniki sane banget wangiang titiang Ida Dane taler sareng sami. Mogi-mogi ja sami rangkaian acara sane pacang rauh ngantos puput acara Ida Dane prasida mamargi antar. Sakadi pangacep titiang, pangacep Ida Dane sareng sami. Ngiring kawitin antuk ngaturang pangastungkara umat due. Om Swastiastu. Inggih, suksma Ida Dane krama adat sareng sami, alit agung sareng sami, ngiring mangkin tincepan acara tunggal Ida Dane sareng sami nyaksiang wewalen sane pacang kaaturang ring seksi wewalen rahina mangkin niki. Setelah cingak titiang Ida Dane taler minab sampun nyingakin ring jadwal sane sampun wenten ring rahina mangkin, Selasa 8 Agustus 2023 puniki, sejatine ngawit saking pukul 20, pukul 8, kemawon minab lintang akidik nenten kenapi. Inggih, mugi-mugi prasida mamargi antar. Sakadi sane sampun ke napi wastane, kedatang driki ring Sewala Patra ring surat, inggih punika tarian sane kapertama sane pacang ngawitin acara wewalen puniki, inggih punika tarian Gopala. Tarian Gopala niki aturan saking Wanasari Belodan. Inggih, malih pisan titiang aturan tari Gopala aturan saking Wanasari Belodan. Sané nganggénin penari-penari titiang nunas mangda siaga utawi sané mengkoordinir tarian Gopala puniki mangda sampun siaga. Sapunika taler santukan pengiring tarian sané pacang katur ring Ida Dané sareng sami niki wantah saking sound system. Boya ja saking gamelan langsung. Inggih, titiang nunas, napi sampun siaga ring bagian sound system? Indik tari Gopala, inggih, sampun dikasih jempol tiang niki. Inggih, indik punika ngiring icén tepuk tangan yang meriah. Antuk alit-alit dué sané pacang ngaturan ayah nari Gopala. Aturang titiang pesengan penari Ida Dané ring Wanasari Belodan. Niki kapertama ada Dék Rai. Dék Ré nggih. Dék Ré mungkin sira Dék Ré? Oh nggih. Acungin tangan nggih, acungin tangan nggih. Kaping kalih Bagus, kaping tiga Nathan, kaping empat Rizky, kaping lima Gus Pran, kaping enam Gus Krisna, kaping pitu Eko, kaping kutus Komang Nawa. Patut sapunika? Inggih. Inggih, ring sound system, durusan. Para penari, silakan siap-siap mendengarkan sound system gamelannya, kemudian langsung siap-siap. Sekali lagi, kita beri tepuk tangan yang meriah buat alit-alit kita yang akan siap ngaturan tari Gopala. Inilah dari Wanasari Belodan. Iya, mantap sekali. Paling kecil, paling belakang maksudnya. Punapi sudah? Nggih, sampun. Nggih, nika wau tarian Gopala yang disampaikan saking anak-anak dari Wanasari Belodan. Luar biasa. Sekali lagi kita beri tepuk tangan untuk motivasi anak-anak kita yang telah ngaturan ayah tari Gopala wau. Nggih. Suksma, suksma. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Tincapan titiang mangkin ring tarian utawi wewalén nomor kalih. Santukan niki makéh niki, 10 tarian pacang menghibur Ida dané sareng sami. Risampun Ida dané ring titiang sareng sami ngaturan ayah saking sué minaban titiang lelah, capek, dan seterusnya, menawi wénten karasayang sapunika, mugi-mugi ring rahina mangkin, ring wengi mangkin, sasampun kaaturan berbagai jenis wewalén, tarian, dan seterusnya, saking suang-suang banjar, pacang prasida ngicalan kelelahan, kecapekan Ida dané sareng sami punika. Inggih, yéning sampun sakaning ikhlas lascarya ngaturan ayah minaban titiang. Rasa capek, rasa pegal-pegal dan seterusnya nika menawi pacang ical. Inggih, titiang tincapan tarian yang kedua, Wirayuda. Ini dia dari Wanasari Baléran. Kita beri tepuk tangan para penari untuk Wirayuda. Para penari, ini dia, Aska, Juna, yang ketiga Bagus, dan yang keempat Mang Sani. Oke. Bagaimana sound system? Siap? Sudah, ya. Kita mulai saja. Beri tepuk tangan kepada adik-adik kita penari Wirayuda dari Wanasari Baleran. Siap, guys, ya? Oke, kita dengarkan dulu gamelannya dari sound systemnya. Semoga tarian Wirayuda berikut ini dari anak-anak, dari adik-adik kita dari Wanasari Baleran juga bisa menghibur kita semua. Iya. Ini dia. Pakai senjata tombak. Wah, mantap. Beri tepuk tangan untuk adik-adik kita, biar tambah semangat adik-adik kita menari. Iya, luar biasa, luar biasa. Penari Wirayuda yang dibawakan oleh Aska, Yuna, Juna, Bagus, dan Mang Sani tadi. Mantap sekali. Oke, jadi agemnya luar biasa. Kalau tidak salah, tari Wirayuda ini melambangkan situasi perang, mungkin seperti itu. Karena membawa senjata tombak. Baik, kita sudah terlewati dari sebuah tarian Wirayuda dan dua tarian sudah melewati kita semua. Mudah-mudahan bisa menghibur dan pasti terhibur. Kita bangga melihat adik-adik kita, anak-anak kita. Jangankan sebagai orang tua, kita yang di luar orang tua pun menyaksikan sangat bangga melihat generasi muda kita, meskipun masih anak-anak, mampu membawakan sebuah tarian di hadapan kita semua. Baik, tiang tidak berpanjang-panjang, kita tancapkan ke acara tarian yang ketiga. Sebuah tarian yang berjudul Condong. Niki akan dibawakan dari rekan kita Wanasari Tengah. Oh, penarinya sudah ada. Ini penari tunggal, cantik orangnya. Ini dia, Komang Yunda. Benar nggih? Nggih. Sound system? Udah oke? Ya, silakan penari siapkan diri. Sudah disiapkan sound systemnya. Kita beri tepuk tangan untuk Komang Yunda membawakan tarian Condong. Aduh. Iya. Tiang tidak tahu bagaimana itu. Sudah selesai nggih? Nggih. Baik, itu tadi tari condong yang dibawakan oleh Komang Yunda dari Wanasari Tengah. Mudah-mudahan menghibur kita semua tarian tunggal tadi. Oke, baik. Mudah-mudahan baik-baik saja. Setelah menari kecapean mungkin dibilang agak. Nggih. Iya. Kasih minum. Icén minum, icén minum. Sampun. Oke, baik-baik ya, Dek, ya. Ya, ada. Syukurlah ada apa-apa. Baik. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Nika wau tarian condong yang dibawakan oleh Komang Yunda dari Wanasari Tengah. Berikut ini kita tampilkan lagi sebuah tarian yang berjudul Legong Mahawidya yang dibawakan kembali dari Wanasari Tengah. Inilah dia, Gung Ayu, Gék Otik, Gék Rona. Rona apa Rora niki? Kemudian ada Gék Rida dan Gék Naya. Gék Rara tadi ya? Nggih. Lima orang penari. Baik, inilah dia Legong Mahawidya dari Wanasari Tengah. Sound system, punapi? Siap. Oke, kita beri tepuk tangan para penari Legong Mahawidya. Oh, ini dia, cakep-cakep. Tambah selanjutnya tambah gedé. Iya. Nggih. Itu tadi sebuah tarian Legong Mahawidyah yang dibawakan tadi oleh siapa dia? Gung Ayu dan kawan-kawan dari Wanasari Tengah. Para remaja putri kita, Lemah Gemulai membawakan Legong Mahawidyah tadi dengan senyuman cantik-cantik. Oke, tiang tidak berlama-lama, kita sambut tarian berikutnya. Rupa-rupanya di belakang kantun ribet karena lumayan ruangannya agak sempit. Mungkin harus giliran. Nggih. Baik, berikutnya kita akan saksikan bersama-sama sebuah tarian Galuh Ajeng yang akan dibawakan oleh adik-adik kita dari Banjar Priyukti. Sampun siaga nggih? Priyukti, sampun siaga. Oh nggih. Ternyata dari selatan. Ya. Baik. Kita sebutkan para penari Galuh Ajeng dari dusun atau Banjar Priyukti. Ada Mia, Tasa, Lucy, Dek Ayu, dan Yola. Inilah lima orang penari remaja putri yang akan membawakan Galuh Ajeng. Kita beri tepuk tangan yang meriah buat para penari Galuh Ajeng dari Dusun Priyukti. Sound system, oke. Nggih. Ya. Oh, lampunya baru mulai diaktifkan. Remang-remang dulu. Nggih, sudah siap? Penari sudah siap? Iya. Beri tepuk tangan sekali lagi. Ini adik-adik kita dari Dusun Priyukti, Galuh Ajeng. Semakin mantap hiburan yang kita nikmati malam niki. Iya, rupa-rupanya sudah berakhir Galuh Ajengnya membawakan kreasi dan reaksinya. Iya, ini dia gaya. Baik, betul-betul menghibur kita semua. Sesuai dengan namanya Galuh Ajeng. Identik dengan Galuh Liku yang kita sering dengar di arja-arja. Itulah dia, gemah gemulai dan mungkin kita bisa sebut kegilaannya sebagai Galuh Ajeng tadi. Oke, astungkara baik-baik saja, rahajeng rahayu sareng sami. Itu tadi Galuh Ajeng dari Prayukti yang disampaikan oleh Mia dan kawan-kawan. Wow, ini adik-adik kita pindah tempat nih. Migrasi. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang agung alit sareng sami sané sampun ngamiletin acara wewalén ring wengi mangkin. Sedereng titiang lanturang acara puniki, niki wénten titipan saking seksi wewalén wau, titiang kanikain nyobiahang utawi menyampaikan indik acara ring rahina bénjang. Ring rahina bénjang, tanggal 9 Agustus tahun 2023, niki pacang wénten acara unén-unénan Arja Bondrés dari Kartono dan kawan-kawan. Ini akan disampaikan ngaturan ayah dari Buahan. Malih pisan titiang nguningayang, indik bénjang tanggal 9 Agustus 2023, pacang wénten unén-unénan Arja Bondrés saking Kartono dan kawan-kawan dari Désa Buahan. Titiang nunas ring ida dané sareng sami, mangda ja prasida bénjang malih ngrauhin nyaksiang utawi nonton Arja Bondrés sané pacang katuran saking Désa Buahan. Santukan saking luar désa, dura désa niki titiang nunas mangda ja ida dané sareng sami pacang ngrauhin nonton. Nénten sakadi daweg niki unén-unénan sané sampun lintang, Arja Lila Nugraha Trisakti niki sepi penonton, kasihan. Padahal tiang nyarengin daweg nika lumayan mantep bondrés punika. Inggih. Titiang nunas punika. Mangkin titiang tan panjang lebar, aturan titiang malih tarian untuk yang nomor 6. Ini dia Legong Trisakti. Oh, sampun rupa-rupanya. Legong Trisakti akan dibawakan dari Dusun Wanasari Baleran. Benar nggak, Dik, ya? Wanasari Baleran. Oke. Legong Trisakti. Para penarinya, ini tiga orang. Yulia, Pradnya, dan Jelita. Oke, sudah siap? Sound system? Oke, nggih. Nggih. Terus lanturan. Ya, selamat menyaksikan dan kita beri tepuk tangan buat adik-adik kita. Nika wau tarian Legong Trisakti. Sakadi judul tarian wau Legong Trisakti menggambarkan keagungan Tuhan yang kita yakini, manifestasi beliau sebagai tiga dewa, Brahma, Wisnu, Siwa, dengan warnanya yang berbeda tadi, merah, hitam, dan putih. Baik, mugi-mugi setelah ditarikan Legong Trisakti wau, mugi-mugi Ida Betara tan surut-surut ngicénin kerahajengan kerahayuan ring Ida Dané sareng sami ring titiang. Mugi-mugi setata ngamanggihin kerahajengan kerahayuan, raris prasida nincapang karya agung puniki ngantos puput. Astungkara prasida mamargi antar. Inggih, niki wénten titipan saking seksi wewalén wau, titiang nunas ring alit-alit sané sampun wusan masolah, wusan manari sané wau, durusang kocap rauh ring genah nunas ajengan kénten. Malih pisan titiang matur ring alit-alit sané sampun wusan ngaturang ayah nari wau, durusang rauh mrika ring genah prantenan, ring sisi kauh dauh pura niki, balén nika wénten pica nunas ajengan. Sané sampun wusan nari. Sané nglanturang malih jebos, nggih. Inggih, wénten mrika atur titiang. Mangkin lanturang titiang ring tarian berikutnya, Dék, nggih. Pun siap, nggih? Nggih. Tarian nomor 7. Inggih punika tarian Margapati. Niki akan dibawakan oleh rekan kita, mungkin adik kita dari Wanasari Baléran. Tarian tunggal. Inilah dia, Meta. Punapi sound system? Siap nggih? Nggih. Penari, adik penari Meta. Oh, sudah oke. Nggih. Kita beri tepuk tangan buat penari Margapati dari Wanasari Baléran, Meta. Nggih. Itu tadi sebuah tarian Margapati yang dibawakan oleh adik kita dari Wanasari Baleran. Betul-betul setelah kita menyaksikan berbagai tarian yang ditampilkan oleh adik-adik kita tadi, kita merasa semakin bangga. Semakin bangga terhadap budaya kita, bahwa kita ternyata begitu banyak memiliki tarian. Ini barangkali hanya baru sebagian kecil yang kita bisa tampilkan di ajeng Ida Dane sareng sami yang dibawakan oleh adik-adik kita. Masih banyak lagi karya-karya dari penemu-temu penari kita yang belum mungkin kita sempat bisa bawakan, kita tunjukkan di sini. Ah, inggih. Sapunapi? Oh, nggih. Baik, kita lanjutkan ke acara tarian berikutnya. Yang kedelapan, tarian Merak Angelo. Bener, Dik, nggih? Merak Angelo, nggih? Ya. Merak Angelo yang akan dibawakan oleh adik-adik kita dari Wanasari Baleran. Wanasari Baleran. Oke, inilah dia, Gektu, Arista, dan Jessica. Sound system siap nggih? Oke, sudah siap. Silakan, penari juga sudah siap. Merak Angelo. Kita beri tepuk tangan yang meriah buat adik-adik kita yang akan menarikan Merak Angelo. Ya, itu tadi sebuah tarian Merak Angelo yang dibawakan oleh adik-adik kita dari Wanasari Baleran. Jadi, kalau kita lihat, burung merupakan objek dari para pencipta penari tadi, yang sebelumnya kita kenal dengan ada tari Manuk Rawa. Manuk adalah burung juga. Rawa itu rawa, di rawa-rawa jadi burung rawa-rawa. Kalau tidak salah tiang artikan itu adalah burung cerekuak, seperti itu. Baik. Selanjutnya kita akan tampilkan tarian yang kesembilan. Sebuah tarian angsana yang akan dibawakan oleh adik-adik kita dari Wanasari Belodan. Ya, ini sudah tampil dia di belakang panggung. Ini dia, ada Trisna, ada Fana, penari Manik, Ririn, dan Nisa. Sudah siap adik-adik kita? Sampun, nggih. Terus sound systemnya sampun? Oke, baik, kita saksikan dan beri tepuk tangan buat adik-adik kita yang akan membawakan tarian angsana Wanasari Belodan. Inggih, nika wau tarian yang nomor 9 yang berjudul Angsoka. Angsana dari Wanasari Belodan. Ampura niki. Baik, kalau kita simak bersama-sama tarian demi tarian dari awal sampai yang nomor 9 tadi, semuanya sami tarian sané sampun kasuguhan wau betul-betul mempesona kita semua, mengagumkan sekali. Jadi kita betul-betul bangga. Jadi budaya Bali kita betul-betul sangat kaya dengan jenis tarian yang barangkali hanya sebagian kecil yang baru bisa kita tampilkan di malam ini. Mudah-mudahan malam-malam berikutnya masih ada lagi jadwal yang sudah pasti. Hari napi, tanggal berapa, nika sudah pastika pacang wénten hiburan malih. Nika yén ten iwang sampun kapasang ring margi turunan, ring margi mriki ka pura. Ida dané yéning nénten uning tatas ring acara sané pacang rauh, nagingin wewalén utawi tari-tarian durus Cingakin rika ring margi turunan, wénten sampun kapasang baliho besar, nika jadwal khusus indik wewalen sané pacang katuran nyanggra karya agung ngenteg linggih mamungkah puniki. Inggih nika aturang titiang, minaban ritatkala wénten tetarian wewalen ritatkala bénjang, pastika sampun pacang ka-share ring grup WA Ida Dané sareng sami saking seksi wewalen sané sampun kasiagang. Nggih. Nika sané prasida uningayang titiang, mangkin tincapan titiang ring tarian sané paling ungkur niki. Tarian terakhir. Inggih punika Kasmaran dari Wanasari Baléran. Sampun siaga to, Gék? Inggih. Para penarinya tiang uningang. Ada Ana, Yoni, kemudian Nina dan Risa. Empat orang adik-adik kita akan menarikan sebuah tarian yang berjudul Kasmaran. Tarian napi niki? Bali nggih? Oh iya, tari Bali juga. Tiang kira tarian nasional niki. Inggih. Sudah siap sound systemnya? Sampun nggih? Oke. Selamat menyaksikan. Inilah dia tarian Kasmaran, tarian yang paling terakhir buat kita saksikan bersama-sama. Dari Wanasari Baléran. Kita beri tepuk tangan buat adik-adik kita supaya bersemangat untuk melakukan tarian yang terakhirnya. Nggih, suksma. Selamat menyaksikan, inilah dia tarian Kasmaran, tarian. Inggih. Punika wau tarian yang paling ungkur seperti yang tiang sampaikan wau. Tarian terakhir Kasmaran yang dibawakan oleh adik-adik kita dari Wanasari Baleran. Inggih. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, dengan berakhirnya tarian Kasmaran yang terakhir, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara wewalén wengi mangkin. Oké. Kémaon sadéréng titiang sineb, uningang titiang malih pisan ring rahina bénjang élingang niki. Nénten wénten ring jadwal niki, kocap niki sareng seksi titiang nunas, nggih, terus aja, terus aja. Ampura, Pak Ngah. Sampunang dumun pamit. Sampunang dumun pamit, wénten jagi aturang titiang jebos. Meneng dumun jebos. Jebos manten. Sampun ada. Titiang nunas warga sareng sami sané rauh wenginé mangkin, titiang nunas meneng dumun jebos, wénten jagi aturang titiang. Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu, Ji. Kaping utama titiang uningang majeng ring semeton sinareng sami, ring seksi Wewalén, semeton warga sareng sami sané sampun prasida ngamargiang inggihan hiburan rahina mangkin. Taler titiang nunas, rahina bénjang titiang nunas mangda semeton ngrauhin inggihan wengi sakadi sané atur saking pangénter acara, riantukan wénten jagi hiburan malih, inggihan bondrés, lawak. Nika taler wénten tari-tarian nganutin jadwal. Nika pertama uningang titiang, kelanturan inggihan rahina bénjang titiang nunas majeng ring semeton, Baga Parahyangan Istri, Serati Désa, Prajuru Banjar Wanasari, Prajuru Banjar Abian Lalang, taler ring Serati Banjar Abian Lalang, titiang nunas mangda inggihan bénjang pamargi pakaryan jagi ngrincikan pilén upakara taler sané siosan sané kaanggén ring galah mapapada malih kalih rahina ring tanggal 10 utawi tanggal 10. Taler ring semeton ring seksi Pebat, taler ring konsumsi, nika inggihan persiapan nika. Nika prasida uningang titiang, malih kalih rahina ring galah jagi pilén mapapada titiang nunas warga sareng sami mangda lédang ngrauhin iring titiang ngaturang ayah inggihan karya mapapada. Nika santukan akéh jagi pilén punika nyantos soré. Inggih, wantah punika prasida uningang titiang, bénjang malih titiang wewehin inggihan pakéling titiang. Rahina mangkin riantukan sampun puput inggihan hiburan ring Wewalén, titiang nunas semeton sané ngrauhin rahina mangkin durusang nyujur genah perantenan. Sareng sami, jagi katuran boga samatra, lanang istri sareng sami, warga sareng sami, agung, alit, lingsir, durus nyujur genah perantenan ring sisi kalér wénten, ring sisi kauh wénten, taler ring setan, majeng ring dané jero mangku sareng sami, sané ngrauhin durusang katuran boga taler. Taler ring semeton ring seksi sareng sami, ring semeton warga banjar sané polih amongan pakemitan rahina mangkin. Taler ring semeton ring Rawan, Pecalang, sareng sami sané wénten ring jaba sisi. Titiang nunas mangda masandekan dumun. Katuran boga samatra. Suksma. Cek, cek satu. Nggih. Inggih dané sareng sami sané wangiang titiang, punika wau kedatang indik karya sané pacang rauh ring rahina bénjang nglantur ring kalih rahina. Titiang wau dados pangénter acara ring Wewalén puniki, iwau titiang muka, mangkin sineb titiang. Inggih, ritatkala titiang ngénterang acara Wewalén wau wénten kirang langkung pastika sampun, indiké punika titiang tan lali nglungsur ageng pangampura. Inggih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, galah waliang titiang. Cek. Cek. Titiang nunas sareng sami semeton sané rauh rahina mangkin ring kahyangan, durus dumun, katuran boga dumun. Sampun siaga inggihan boga punika, kalih setan sampun siaga. Semeton sareng sami sané ngrauhin, durusang katuran boga sareng sami. Lanang istri sareng sami, alit-alit duéné sareng sami, pamangku dué sareng sami sané ngrauhin. Semeton panitia prajuru banjar taler sareng sami durus nyujur genah perantenan. Suksma.